Plëss oder Place d'Armes? Plëss, dat ass Lëtzebuergesch. Mee hei do steet et jo, Place d'Armes, Plëss. Plëss, Plëss, dat ass, dat ass Lëtzebuergesch. Plëss oder Place d'Armes? Place d'Armes, Plëss. Eisekuch oder Bretzel? Am léifsten Eisekuch. Eisekuch oder Bretzel? Eisekuch. Eisekuch. Waarme Wäin oder Glühwäin? Jo, wat ass dann do den Ënnerscheed? Et ass eigentlech dat selwecht, mee et si Leit, déi behaapten sech drop, datt Glühwäin däitsch wär a waarme Wäin wär de richtege Lëtzebuerger Ausdrock. De Lëtzebuerger Ausdrock waarm, ech verstinn en zwar, mee se seet einfach de Glühwäin, dat huet sech sou agebiergert. Waarme Wäin, ass dat de Glühwäin? Jo. Waarme Wäin dann. Waarme Wäin oder Glühwäin? Glühwäin soe mer am meeschten, jo. Marshmallow oder Speck? Speck. De Speck ass jo och e séisse Speck fir als Séissegkeet fir z'iessen, ne? Dach Speck. Winterlights oder Chrëschtmaart? Chrëschtmaart. De Chrëschtmoart. Gromperekichelchen oder Grillwurscht? Nee, de Gromperekichelchen. Gromperekichelchen.